Cześć, tu Kacek z Farmy. Dzisiejszy film zaczynam z przebitką z poprzedniego filmu. Jak pamiętacie, kto oglądał mój filmik, to przypominam, że zrobiłam sobie taką właśnie bardzo fajną glinianą ścianę, no i wymyśliłam sobie obraz. No i w związku z tym, że sobie wymyśliłam obraz, no to postanowiłam, że będę kontynuować mój pomysł. Oczywiście, co mi z tego wyjdzie, to ja nie wiem. Wiem tylko, że muszę namalować piękny obraz na tym miejscu, gdzie ten obraz no aż się prosi, żeby go wstawić. Tak więc zabieram się do pracy. Jak wiecie, ja nie jestem żadnym malarzem. Nigdy się malarstwa nie uczyłam. Ale po prostu lubię to robić, no i myślę sobie, a raz kozie śmierć, nie? Co mi wyjdzie, to mi wyjdzie, może mi coś wyjdzie, a jak nie wyjdzie, to zawsze można w ostateczności to zakryć. Przecież nie musimy tego eksponować. No i w ten sposób, jak gdyby nabrałam, wiecie, odwagi i stwierdziłam, no dobra, jak to ja, idę na całość, zabieram się do pracy. No i pewnego pięknego dnia dostałam takiej weny twórczej i mówię sobie, to jest ten dzień. I chociaż miałam tak jak gdyby 1000 rzeczy innych do roboty, to odwróciłam te 1000 innych rzeczy do roboty, a wzięłam pędzle i wzięłam wszystkie moje materiały. No i myślę sobie, zaczynam pracę. Tak więc zaczynam od tego, że położyłam sobie podkład na ten obraz. Jak tutaj widzicie, no i najpierw oczywiście wymyśliłam sobie jakiś taki obraz, jakieś kształty, coś co bym chciała mieć, co bym tam widziała, co aż się prosi po prostu na to miejsce. I najpierw położyłam sobie taki jakby ala, jak widzicie, plamkę i stwierdziłam tak, to jest to, co chcę sobie pokazać na tym obrazie. A więc zaczynam.